haciendo, Dimas haciendo un inhaalslag pa busca e hendenan, pa regularisa tur e hendenan cu ta na Aruba, pa despues inventarisa pa wak cuanto eigenlijk mas mester. Mi ta comprende si scuchando e entrevista di señora Pascal cu a pone un paro awo, ya, mi ta kere nos tin cu bay puntra tambe dicon tin un paro, paso nos tin cu bay registra hende y tin hopi hopi jobsnan cu bo no ta haya hendenan na Aruba. Mi ta comprende si cu por ta awo si hende mas hende regularisa, bo ta bay haya diferente hendenan, diferente tipo di hendenan den jobsnan cu nan si por ta bin na remarke pa e jobsnan cu ta habri ainda. Dus mi ta kere nos mester tin un tiki pasenshi, laga nan bin, pasobra manera mi a comprende nan tin 15,000 peticion aden cu ta hopi, nan ta limita tambe. Di einan tambe nos kier duna nos esfuerso pa yuda nan. Nos wardando e follow-up meeting. Awo cu minister a haci anuncionan pa bay cuminsa regularisa tur hende. Dus ta algo cu mi ta kere tur hende mester tin un tiki pasenshi un rato pa nos yega unda nos mester yega cu esaki. Pero como gremio, bo ta satisfecho toch cu a cuminsa cambio cu bo un par di aña ta papia dje cuminsa 20, 22 caba? Si, esaki ta algo cu desde ami a drenta ATK nos ta papiando esaki. Desde mi ta mes casi 5 aña aki nan. Cu mester cuminsa regularisa e hendenan vooral paso nan ta trahando caba, pero na unico cu nan ta pagando ta eigenlijk bo BBO, paso hopi di nan no ta paga inkomstenbelasting, no ta paga belasting, dus nan ta paga nan fair share. Awo cu nos por registra tur hende, regularisa e personanan aki, mi ta kere bo mas hende ta bay shift den mercado tambe, cu por ta awo bo ta den construccion so, paso einan bo ta haya trabou, of bo ta traha den un hotel bijvoorbeeld, paso einan bo ta haya trabou, pero tin hendenan cu tin otro skills, por ta cu nan bin cu di afo, pero nan no ta hayando trabou einan. Dus awo bo ta bay wak cu toch e mercado ta bay cuminsa cana y hendenan ta bay sinti nan mas facil pa yega na trabou cu nan kier. Cu eigenlijk tin hopi demanda pa trabou, pero si bo bisa nos bisa habri frontera pa tur hende por drenta, kico ta pasa ta, bo por satura e mercado tambe ora ey. Anto ora ey tambe bo ta bay haya problema juist cu hende no por haya trabou. Awo e prome stap ta pa again regularisa e hendenan pa nan por busca nan trabounan den e sectornan cu mester dje. Nos ta wak como un bon, ja, ATIA, unda nos tin hopi hopi problema cu ne ta den nos miembronan ta cu door cu e sector di hotel ta creciendo, cu bo ta haya eigenlijk e sector ey ta cuminsa piki hende, pero no ta esey so, den tur sector bo tin e issue, no? Dus hopi bia nos a punta dede riba e hotelnan, pero e no ta asina, sin eigenlijk e turismo, bo no tin un mercado grandi manera Aruba tin. Dus kico nos a wak ta cu si e por ta door cu nan por afford di paga mas, nan ta bezig ta pagando hende mas, pasobra nan mester di hendenan pa traha. Dus e ta un mercado awo, un mercado bo bisa di empleado, paso abo tin cu abo por kies unda bo ke bay awo. Anto bo ta wak esey tambe, bo ta wak cu vooral e generacionnan mas jong ta hop mas lihe bay di kita di trabou bay otro caminda. Dus bo ta wak cu e desaroyo ey tambe den e hotelnan, pero bo ta wak tambe cu hotelnan ta habiendo cu no ta fully staffed, dus nan tambe mester dje. Dus e no ta un hotel esun cu ta habri so, ta tur hotel eigenlijk tin mester dje y kico ta pasa ta door cu nan awo ta pagando mas cu e otro sectornan, bo ta e competition no ta mesun cos mas, dus hende ta bay prefera bay traha den e sector hotelero awo pasobra nan ta pagando mas.